Mae o'n ystadegyn trawiadol iawn bod na o gwmpas 250,000 o dinelli o fwyd bwytadwy yn cael ei taflu allan ar draws y Deyrnas Gyfunol bob blwyddyn, sy'n gyfystyr at tua 650 miliwn o brydau bwyd. Mae hyn yn arbennig o drist pam da ni gyd yn ymwybodol bod na bobl o fewn yn cymunedau ni sy'n cael traffath rhoi bwyd ar y bwr'. Da ni'n gwybod bod 'na nifer o grwpiau a mudiadau ar draws Gwynedd sydd yn ceisio atal y broblem yma ac yn gweithio'n galed i gasglu bwyd o archfarchnadoedd, o gynhyrchwyr bwyd ac o fudiadau fel ffairsie a'i rhannu nhw o fewn eu cymunedau nhw. Da ni'n awyddus i gefnogi'r gwaith yma a diolch i grant gan Lywodraeth Cymru, da ni wedi sefydlu cronfa i brynu offer angenrheidiol i grwpiau a gwirfoddolwyr a mudiadau o'r fath. Mae'r gronfa ar agor rwan i geisiadau a mi fedrwn ni helpu drwy brynu offer ac hefyd drwy gasglu bwyd sydd dros ben a mynd â fo i'n safle trin bwyd ni gwiriad lle geith o'i droi yn drydan gwyrdd. Dwi'n credu'n gry na mewn ymoliau pobl ddylsa bwyd bwytadwy fod ac nid yn y bin. Felly os da chi'n ymwybodol o unrhyw brosiect sydd yn gwneud gwaith o'r math yma, plis cysylltwch â ni drwy fynd i wefan y cyngor neu drwy e-bostio economigylchol@gwynedd.llyw.cymru i weld sut fedrwn ni helpu chi i wneud y gwaith arbennig o bwysig yma. Diolch.